Nyob zoo, ntawm no kuv los hais txog ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog yom. Ntawm no, thaum ub muaj ib niam txiv hais tias yog niam txiv Hmoob Thoj yom. Tsis muaj txoj hmoo, nkawd kuj yug tau xya leej ntxhais. Nkawd yug tau xya leej ntxhais ces nkawd tsis muaj tub, nkawd yug tau ib tug tub xwb, tiam sis mas nws yog txiv nram ntej tus yom. Ces txiv nram ntej tus kuj loj loj lawm thiab, tiam sis mas xav kom txiv tshiab yug tau ib tug ces kuj yug tau ib pab ntxhais los yog xya leej ntxhais yom. Ces tsis muaj tub ces tus leej txiv ntawd nws tseem kho kho siab ces nws xav xav yuav niam yau ces nws taij taij tus leej niam hais tias, Koj niam, koj puas pub kuv yuav niam yau no cas kuv yuav ntshai tub ua luaj. Ces tus no niam hais tias, Niam, koj txiv, wb tej me nyuam coob tag npaum es yog koj yuav lawm es coob coob tus tsam ib ntsis koj hlub tsis ncaj nruab nrab ces sib sib tu siab me koj txiv no ces tus txiv txawm tias, Koj niam, yog yuav tau ces kuv yeej yuav hlub kom ncaj nrab xwb, tsis pub koj tu siab no ces ua ua tom qab no tus txiv kuj tsis tau yuav thiab yom. Ces kuj mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj kho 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 rau ces tus niam kuj rov qab yug tau ib tug me nyuam, muaj ib plab me nyuam ces rov qab yug tau ces kuj yog ib tug tub tiam sis mas tu siab ntau qhov tias yug tau ib tug me nyuam tub los loj loj tas zog tiam sis mas yug tau los ces nws yeej muaj tes muaj taw muaj qhov ncauj qhov muag tiam sis mas nws lub qhov ncauj zoo li lub qhov ncauj aub tsawm tsawv. Muab saib zoo nkaus li nws yeej tsis tau tuaj kaum hniav tab sis mas lub qhov ncauj no to sab hauv tuaj mus tshab plaws rau saum lub qhov ntswg, ces tsis muaj no tus pom hniav sab saud, cov pom hniav tab meeg li na nws yeej tsis muaj li. Ces yeej teb dua rhe tshab plaws saum lub qhov ntswg xwb, tab sis mas daim di ncauj tsis khim. Ho no sab tes ces muaj plaub tug ntiv tes rau ntawm lub luj tshib xwb, tsis muaj voj es caj npab es yuav txuas rau yus sab tes li yus sab niam no na. Ho sab ko taw no ces nws ho lem nkhaus rov qab rau tom pob tw li es lawv hais dab neeg es phim nyuj vais koos kuem ntawd na yom. Nws sab ko taw lem li ntawd. Ces nws txiv yug tau ces nws txiv khaws nkaus na. Nws txiv khaws nkaus ces nws txiv ntsia zoj zoo li ntawd ces nws txiv tu siab twj ywm ces nws txiv hais rau nws niam hais tias, Cas yug tau tej tug nyuam txawv luaj no ces tus niam tseem hais tias, Koj txiv, txawv li cas na no ces no tshuav lub tsho tsis tau poob ces tus txiv muab txiav hnab ntawm tsuag ces tus txiv muab pov kiag saum txaj. Tus txiv kho chaw rau tus niam pw tag ces ib me chim ces tus niam tau lauj no ces tus niam mam muab coj los thuav saib ces tus me nyuam zoo li ntawd. Ces tus niam nws qab muab qhwv twj ywm cia ces kaj ntug ces tus txiv mam li mus caum tau es tus kws neeb es nkawd fiv tshuaj ntawd kom yog tub ces mus caum tau nkawd tuaj ces tus kws neeb ntawd mas nws yog Hmoob Vwj na. Mus caum tau nkawd tuaj saib ces nkawd tias, Ub, tus me nyuam no tej zaum nws yeej xeeb los zoo zoo tiam sis mas ntshe nws zoo li tej neeg thaum ub uas ua tsov ua rog tu tes tu taw tag, ces ntshe nws xeeb tsis tau zoo ces nws los mus li no lawm. Ces no yawm yij na, me vauv na, tus plhws taub hau rau kom loj, tej zaum nws yog me nyuam nom me nyuam tswv no ces tus txiv txawm tias, Ub, yeej zoo koj xwb pom tau luag. Ces tus yawm txiv ntawd txawm hais tias, Hais dab tsi koj na, kav tsij plhws kiag taub hau rau kom loj no, mus kawm tau ntawv es xa mus kawm ntaub kawm ntawv tej zaum nws yog me nyuam nom me nyuam tswv lawm, me nyuam huab tais. No ces tus txiv ntawd nws kuj plhws plhws taub hau rau tiam sis mas zoo nkaus li yug los ces tus nyuam kuj txawj txawj noj me nyuam thiab mas tiam sis ua cas yug tau los ces hais li ntawd tag ces hmo ntawd ces yeej noj noj mis ces dhau kiag tag kis ntawd mus ces tus me nyuam tsis noj mis li lawm lauj, ces tus me nyuam quaj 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 ces cas muab thuav tsawg zaus seb los tes taw nkhaus cees li ntawd, thuav tsawg zaus seb los ua cas sab tes los zoo li ntawd, ho lub qhov ncauj los zoo li ntawd. Ces tu siab teb ces tus me nyuam yeej tsis noj mis li lawm ces rov qab tawm ib hmos tag kis, ces tag kis thib peb ntawd rov qab tav tsam lub caij nyoog es yug nws ntawd. Thaum qaib qua zom zaws ntawd ces yug thaum ntawd ces tav tsam ntawd ces tus me nyuam nkees nkees zog no ces tus me nyuam kuj ua ib no huas pa loj loj, ib pliag mam ua ib huas pa ces ua ces tus me nyuam kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces tus me nyuam kuj tag lub neej txoj sia mus lawm ces leej txiv chim chim ces tus niam puv hli ces tus txiv kuj tias, Ob, me thauj, twb cia cia siab tias tau ib tug tub no cas tseem yug tau tus zoo ntawd xwb ces koj yug coob coob lawm ces tsis yug lawm na. Cia kuv yuav ib tug niam yau los yug no ces me thaub txawm tias, Koj txiv, yog tias hais npaum cas los tsis haum koj ces yuav los yuav mas, es koj tsis hlub peb los puas chawj? Ces tus txiv ntawd nws kuj mus tham tham kuj tsis tau hluas nkauj tiam sis mas peb nyob, lawv nyob ua ib zog na. Ces muaj ib yim Hmoob ntawd ces nws mus yos yos hav zoov ces pom ib tug tsiaj, ib tug aub poob zoo ces muab ev ev los ces ua tsis ntev tus aub ntawd kuj xiam lawm thiab. Ces tus aub ntawd nws kuj xiam lawm, ces ua ua tsis ntev tom qab no ces tus niam cub tau ib, tus ntawd mas nws yog lwm tus lawm. Tus niam ntawd ib niam txiv ntawd nws sib sib hlub tag zog na, tus niam cub tau ib no tsum cawv rau hauv tsev ces tus niam txawm tuaj nyob nraum zoov ces puag tus me nyuam noj mis nraum zoov ces tus txiv txawm muab rab phom los hle ces lub mos txwv nyob hauv ces tus txiv txawm muab hlawv rau qhov cub ces ua ua ces lawv kub kub lawm ces lub mos txwv ntawd nws tawg kiag los mus raug kiag tus txiv tus kaum siab, ib sab kaum siab ntawd ces raug kiag pas ntshai ces tus txiv vau hlo ntawd ces tus txiv ntsaj kiag ib suab no ces tus niam yeej ceeb kiag plhaw nraum zoov na, thaum rab phom no ces tus niam tig loo los ces tus txiv twb ntxeev ntawd. Txiv mas tias, tus niam mas tias, Koj txiv, koj ua cas lawm? No ces los muab tsa hlo ces, los muab tus txiv tsa hlo ces tus txiv twb tsis hnov lawm ces di ncauj yeej dawb tag. Ces lawv kuj tau muab tus txiv ntawd tha tag, muab coj mus zais qauv tag ces no pab niam tub kuj nyob tsis ntev ntawd tom qab los tau plaub tsib lub hlis ntawd ces tus txiv tsis muaj me nyuam ntawd nws kuj tau mus tham tham ces nws kuj nyiam. Ces nws kuj los thov nws tus niam hais tias thov cia nkawd sib yuav. Ces tus niam kuj tias yog nyiam no ces yuav los yuav, tiam sis mas tus niam, tus txiv tuag ntawd twb muaj plaub tug me nyuam lawm thiab, muaj ob tug tub ob tug ntxhais. Ces coj los ntxiv es no yim tus me nyuam hauv tsev ces lawv coob kawg kiag na. Ces lawv los ua sib sau nyob ua ke ces lawv kuj sib hlub tau ib nyuag ntu thiab, tiam sis ua tom qab tsis ntev no ces twb sib yuav tau nyaj ib ob nyuag hli ntawd xwb ces tus txiv kuj tau mus yos hav zoov yom, yos hav zoov tsis muaj txoj hmoo tus txiv kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab yom. Ces tus niam yau quaj quaj, ces tus niam yau nco nco tus leej txiv tshiab ntawd ces tus niam yau mus nyob rau tom neej tsa, ces tus niam yau tsis xav los lawm ces ua ua ces Ua tom qab no ces Hmoob cov tus txiv nram ntej ntawd, cov Hmoob ntawd na, cov Hmoob Lis ntawd nws kuj rov qab tuaj mus tos tau es tus niam yau ntawd mus nrog Hmoob Lis nyob ua dab Hmoob Lis dua tau ib ntus. Ces nws cia li rov qab los mus nyob rau nrad tau ib ntus ces nws tsis kam nrog Hmoob Lis nyob lawm ces nws rov qab mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob. Ces tso me nyuam, tso tag nrho ob tug me nyuam loj rau cov Hmoob Lis nyob nrog tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nyob. Ces ua tom qab no ces cov niam tub txiv qub ntawd nws kuj nyob lawv yom, nws txiv tuag lawm nws kuj nyob lawv kuj tsis txom nyem li cas thiab. Tiam sis mas tus niam yau lawv kuj txom nyem kawg li uas tom qab no cov me nyuam mus nrog Hmoob Lis nyob kuj xaus tu siab kawg kiag thiab na. No peb zaj dab neeg los xaus li no xwb, tus nyiam mloog los ho sib pab nrog kuv mloog mus, ho tus ho tsis nyiam los yeej tsis ua li cas thiab na. No kuv zaj lus los xaus li no xwb, muaj lwm zaj peb mam li sib cog los mloog dua.